Myitkyina ginra hta COVID-19 ana zinli kap ra nga ai aten laman lagu lagut manghkang hte rung rai kashun ai lam, ja gumhpraw rung rai maw la ai lam ni jahkring hkring byin hkrum nga ai re hpe, Myusha Pyanu shiga shana wa ai kaw na chye lu ai. August praw 2 ya jahpawt hkying 10 manit 30 aten daram hta mung, Myitkyina gat kaba mayan kaw amyu shayi kanu num langai a ja kachyi arung arai hte gumhpraw maw la kau hkrum ai lam nga ai re hpe mung chye lu ai. Rung rai masu maw la kau hkrum ai kanu kana jan gaw Myitkyina Palana kaw na re hte, Myitkyina gat kaba kaw la langai hte amyu shayi num langai yan kawn, dai amyu shayi jan hpe kahtep sa wa nna si sa kahtawk nhtawm, lawm sa ai ja lap mi re kachyi langai hte, gumhpraw sumbu kaw na Myen gumhpraw sen 5 shaw la mat wa ya ai re hpe mung ginra masha langai tsun ai. Myitkyina ginra hta lai wa sai ten hta mung, lagu lagut manghkang rung rai kashun ai manghkang ni jahkring hkring byin ai lam nga ai rai tim, COVID-19 ana zinli chyam bra nga ai ten, mung shawa yawng yak hkak dut dang hkrum nga ai hta, lagu lagut hte kashun kashe manghkang ni grau nna byin wa ai re hpe buga masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai.